Hai guys, dito ko daratay ba kami ka press con nya dito pukul 5.40 Oke, 5.40. Udah lawan 10 menit guys. Let's go. So, itulah tempat kami lagi area to. Nama cafe-nya Trevi Cafe. Aku nak mula pronounce ke ni Trevi ke Trevi ke. Berarti spellingnya Trevi. Gitu. Ya berdepan ke hotel ketok lah guys. Area to. Dan untuk tanah lapang. Oke guys, itulah outfitku. Biasa aja atau outfit selalu kena uji. Kok abang lo? Abang baru sampai. Halo bang. Jumpa lagi kita. Ya. Cantik ke tempat tu nih? Estetik kok tempat tu. Kita ni ke atas guys. Area yang kita di itu area atas. Halo. Ryan Christopher. Hello, I'm Gideon Jackson. Ryan. Gideon. I already registered. I saw your register. I Ah, asked him to keep on pushing you to register. Yeah, thank you. So dito kita boleh muda sementara nanti order kita datai. Dito may jenis macam buku. Kau boleh dibaca kita. Ada novel, komik, serta buku animat pun bisa. Jadi kena ke 26 hari bulan 8 tu ialah Boulevard Kuching bisa ada ke Big Bad Wolf East Malaysia Tour 2026. Kita boleh ngamai bala anak kita, bala kawan belayan kita, aram kita sama ngau pesta buku. Trevi, kini kena nyebut pronoun tu. Trevi Cafe ke? Trevi Cafe. Nanti kita nyebut Levi's tu. Levi's ke? Nombor bang brand Trevi ke? Trevi Cafe lah. Pu. Cuma lighting. Okay, start. Okay guys, dito kami buat Trevi Cafe. Dan Trevi Cafe tu area Paradise guys. Ya berdepan ngau DV Chicken, ya berdepan ngau Beauty ya? Beauty and the pet shop. So nanti kita ke view hari terang, tapi dalam ada cantik dah view ya. Mau family. Tapi menurut aku lah, itu macam ngau pasangan cun lah itu. Mau macam candlelight dinner ni bang. Candlelight dinner. Okay. Family pun tahu, tapi semua family impu lah, nak yang besar impu, semua family impu. Okay, begini ya, pergi ke dalam, alam. Jadi keterubah aku tamak gitu, suasana yang lain macam tempatnya cozy, warna api yang mana ya. Paling menarik perhatian aku, ianya cake ya, disusun ngau mana. Jadi aku muka bisa ngambil video utai pakai aku, tapi aku nak ngambil video makai, tapi sibuk ke berandau. Okay, thank you. Outfit check. Outfit check. Tengah. Sorry. Say hi to the camera. I'm sorry. Oh, 1, 2, 3.
Oke, thank you. Oke guys, dito aku baru pulai dari City Event. Ini event buku lah yang sangat-sangat besar yang akan ada ke banyak 26.000 lanto. So, itu aja vlogku ke Sarito. Harap kita enjoy vlog aku tuh. Jawabannya simple, membosankan, tapi itu adalah rutinku guys. So, see you next video. Bye bye guys.